Selamat datang di Puskesmas Trajeng, Kota Pasuruan. Berikut cara yang tepat dalam menerapkan etika batuk. Pada saat batuk, jangan menggunakan telapak tangan atau tanpa penghalang. Selalu sediakan masker pada saat batuk dan gunakan masker tersebut pada saat Anda batuk atau bersin. Jika tidak ada masker, tutup mulut dan hidung dengan menggunakan lengan atas bagian dalam. Selain itu, kita juga dapat menggunakan tisu. Upayakan tisu menutup bagian hidung dan mulut pada saat batuk atau bersin. Jangan lupa membuang tisu yang sudah digunakan di tempat sampah. Selanjutnya, cuci tangan 6 langkah.